Duerch de Coronavirus huet dëst Joer vill missen am LGE ugepasst ginn. Och traditionell Evenementer misste carrément ofgeblose ginn. Sou och d'Visitt vun der Madame Tina Kemnitz, déi all Joers ëmmer versicht huet, de Septièmesschüler Literatur méi no ze bréngen. Mee allerdéngs konnte mer awer eng alternativ Léisung fannen, fir e bëssen Ofwiesslung an de Schüler hiren Alldag ze bréngen. D'Tina Kamnitz ass eng Sproochenwëssenschaftlerin, déi des Ëfteren an den LG komm ass, fir den Schüler sämtlech Bicher virzestellen. Dëst Joer war hir Visitt net méiglech, mee si konnt trotzdeem eng Alternativ fannen. Soumat huet si hir Bichervirstellung a Form vun engem Video ausgefouert. Fir dat Ganzt e bësse méi flott ze maachen, huet d'Madame Fiedler, Bibliothekarin aus dem LG, eng kleng Ofstëmmung fir d'Septième 4 organiséiert. Ma et ass esou, also normalerweis invitéiere mer d'Madame Kemnitz all zwee Joer eng Kéier an d'Schoul fir alleguer d'Septièmen an d'Sixièmen. A well dat awer elo wéinst Covid net geet, dass ee sou vill Klasse beienee setzt, a mer et e bësse schued fonnt hunn, dass mer guer näischt kéinte maachen, huet d'Madame Kemnitz déi Iwwerleeung gehat, fir eebe sou Videoen opzehuele vun hirer Show, déi een da mat enger Klass ka kucken a wou mer dann ronderëm esou e ganz klenge Programm maache mat där Ofstëmmung a wou d'Schüler sech dono déi Bicher kënnen ukucken. A mir maachen dat am CDI, dass dat eng kleng Ofwiesslung ass zum normale Cours a fir dass se awer e bëssen eng extra Aktivitéit hunn, och an dësen Zäiten, wou eeben awer vill Saache mussen ofgesot ginn an ausfalen. An ech mengen, dat ass da fir si awer eng flott Ofwiesslung. Fir wéi e Buch hues dech ganz am Ufank entscheet a wisou? Fir Ghost, well ech hunn den Titel interessant fonnt a fir Absolute Gewinner, well et kéint eng Geschicht sinn iwwert Leit déi eppes gewannen, wou och interessant kéint sinn. Was wir dachten, was wir taten an fir Ein kleines Wunder würde reichen, well dat no Krimi kléngt an ech hu Krimie gär. Hues du deng Meenung geännert? Jo, Was wir dachten, was wir taten, well ech fannen interessant dat do en Amokläufer ass a wéi si dat léisen. Nee, ech hu meng Meenung net geännert, well déi zwee Bicher also hu mir gutt gefalen an ech hunn esou also esou Geschichte gutt gär. Et wär flott wann d'Madame géif heihinner kommen, mee duerch Corona geet dat jo net, also dat ass eng gutt Alternativ. Ma well elo mam Covid kéint sinn, datt mir eis géigesäiteg infizéieren, infizéieren a mam Video, da maache mer dat jo net.